Hello everyone, welcome back to our channel. Ngasi video se ma'am da apps thon be workout cross share tok jagani adugu ma'am na si workout sa holding ida fellows ki diet plan se follow to view aduga fellows ki diet plan follow to na bai damak ta mata ki add button natro ai channel changa ga fellows ki diet plan se yeng view adu matang asi workout to ba tar ga di ma'am na phangningi ba apps to so do phangani adu di akoi haksang siga body fat percentage high batardi akoina workout tawba tarsu adugi result do yang ubu phangoi adugi hana koi fat percentage to loina bai damak fat loss ki diet plan so follow tabyo ado hosik makha tabada aina share to toba years to na bai workout so itina follow tabyo adugo mana pamiba apps so do phangani. So let's begin the workout.